Yes. Tamassi tikilluaquttoritsi ippassaq immiussinerminngaanniit ullumikkumut nalunaarsuineq aallartissimanerat kinguninngua. Allaanerulaartumik immiussineq ingerlatissavarput. Piffissami tulliuttumi sakkussat assigiinngitsut, piareersaatissat assigiinngitsut iserfigisussaassavagut. Taamaattumik sunarpiaq tunuliaqutaralugu maannakkut aaqqissuussinerup killiffia uagutsinnut annertoorujussuarmik isumaqarsinnaanerami naggataani ingerlanitsinniluunniit iserfigiartussaavarput. Taamaattumik ullumikkuminngaanniit nalunaarsuineq aallarteruttortoq eqqissivilluta nunatsinni tulleriissarinerput ingerlaterusaassavarput sitsimi aallaqqaataata tungaanut piffissaqaratta. Suna tamarmi sitsip aallaqqaataanut piareersarneq maannakkut aallartereerpoq. Piumagussi maannakkut chatimi allagarsinnaavarsi illoqarfinnut sorlerminngaanneernerlusi. Kisimiissimanngikkussilu inuit amerlassusaat ilanngullugu assersuut Nuummiissimagussi to, ilaalu ilanngullugu inuit marluusimagaanni. Ultima ineriartornermini piffissami kingullermi ukiut arfineq-marluk piareersarfigisimasani siunertaajuaannarnikorlu suut tamarmik qitiusumi inissisimajunnaarlutik inissikkiartornissaannut aqqutissaq maannakkut titartoriga inissileruttortoq piffissami tulliuttumi aallartittussanngorpoq. Nalunaarsuinertaa linkimi nutaamik, systemimi nutaamik immersuinerput, systemimi siornatigut immersuinitsinni assigulluinnaqqissaartumik immersuinertalik piffissami tulliuttumi kikkunnut tamanut nunatsinni ingerlalereersunut unikkallalaarsimasunut aallarteqqittussanullu tamanna nassiussuunneqartussaavoq. Nassiussuunneqarsimaleriarpat iliuusissat annertunngillat. Linkimi taanna immersuiffissaq akuerisassartaa akuerigukkit atuisutut maili atugassat atillu allallu tamaasa ikkussuuteriarukkit. Piffissaq tulliuttoq kinaassutsimut uppernarsaatitaa uatsilaannguaq ikkukku pitsaanerpaassaaq. Taamaattumik qulakkiigassaq tassaaginnarpoq linki qanimut suleqatigisarninngaanniit pissarsiarisat taanna atorlugu linki atorlugu taannarpiaq immersuissagavit. Alla linkia atorlugu immersuigaluaruit inummut allaqqinnaammat attaveqassaatit, taassumalu ikiuussinnaanissaa killeqartupilussuusussaavoq. Taamaattumik qulakkeeqqissaassuat immersuineq aallartileriarpat linki taannarpiaq nassiunneqartoq aallaavigalugu immersuissagavit. Aaqqissuussinerput piffissami tulliuttumi nunatsinni kikkunnut tamanut uani peqataasunut pitsaanerpaamik aaqqissuussinermut siunertaqarpoq. Siunertarisarput tassaavoq ilissi tamassi ataasiakkaarlusi suleqatissarsiornertaaluunniit soqutiginngikkaluarussiuk, immannguarluunniit soqutigigussiuk, piffissami tulliuttumi suleqatissassinnik ikkussuinerit uagut aamma qulaaninngaanniit ingerlassinnaagatsigit. Taamaattumik sumiiffisi aallaavigalugit, siornatigut suleqatigisimasasi aallaavigalugit, piffissaq tulliuttoq maannakkuuvoq siornatigut suleqatigisat saaffiginikuusat sianerfigalugit, allaffigalugit maannakkut pissarsiarinissaa. Sapaatip akunneri marluk ingerlaneranni piffissaq uagutsinnut pingaaruteqaqqissaartoq aallartereerparput. Piareersarfiuvoq nunarsuarmi kryptop silarsuaani, network marketingip silarsuaani, taamatut periarfissaqartitaaneq qaqutigoorluinnaqqissaartuusoq maannakkut paasissavat. Illillu uani maannakkut peqataanermi, tassunga peqataanissamut suut tamarmik naqqaninngaanniit aallarteruttorfianni piffissami tulliuttumi peqataaffigisinnaasat maannakkut torrallaanerujussuuvoq. Piffissaq eqqoqqinnaarlugu maannakkut peqataanissat qulakkiissavat. Suut tamarmik naqqaninngaanniit, aaqqissuusseqqinnerup naqqarpiaaninngaanniit torrallataassusaa ima ingasatsigaaq. Allaat piffissami tulliuttumi sitsip aallaqqaataata tungaanut qanimut suleqatigisassat iluamik inissikkukkit ulloq taanna aallartippat, tassanngaannaavissuaq suut tamarmik sukkatsillutik aallartippata aqqusaagassat imaannaanngitsorujussuusinnaapput, sukkasoorujussuarmik qaffakkiartorsinnaagavit. Periarfissarlu taanna immikkuullarilluinnaqqissaartoq maannakkut aqqusaartussanngorpat. Soqutiginassusaa uaniippoq, suut tamarmik nalikinnerpaaffianni, nalittoriartuleruttorfiit aallartinnginneranni maannakkut piareersarluta aallartippugut. Qaammatit tulliuttut kryptop silarsuaa nalikinnerpaaffiit nalaanerusaarsinnarluni ukiup ataatsip ukiut marluk missaat aamma qaangiuppata suut tamarmik nalittoriartorfiat aqqusaartussaavat. Siornatigut misigisimanngikkukku takussavat qanoq inuunermik sukkasoorujussuarmik allannguisinnaanera. Aningaasat nalinginnaasumik naleqqiullugu piffissami tulliuttumi ineriartorsinnaaneq kryptop silarsuaani sukkasoorujussuarmik pisinnaavoq. Aamma killormoortarpoq. Suut tamarmik nalikilliartorsinnaasarput, suut tamarmik nalittupiloorsinnaapput. Taamaattumik Ultima Uuma killiffia sitsip aallaqqaataata tungaanut nalinga allanngorusaarpoq. Ippassaaninnguaq 100 procentimik nalinga qaffappoq. 5000 ataallugu inissisimariarluni 10.000 qaangerpaa ulloq ataatsip ingerlanerinnaani. Maannakkut nalimmassaqqippoq 20 procent missaani appaqqilluni. Piffissaq tulliuttoq taanna takkuteqattaaginnavittussaavoq. Neriuppunga uagutsitut ernumassuteqarnak piffissami tulliuttumi piareersarusaarnissannut atuinnassagit. Kryptop silarsua taamatut aaqqissuussaavoq. Naatsorsuutigineqartartorlu krypto bull market ukiup aappaa, ukioq ataaseq qaangiuppat, ukiup ataaseq affaq qaangiuppat takkunnissaanut Ultima aqqutigalugu assigiinngitsorpassuarnik ammartiterinissannut periarfissamik aqqutissaaginnarpoq. Aqqutissaq una atorlugu piffissaq tulliuttoq Ultima decentralized finance, tassa imaappoq qitiusumik inissisimanngitsumik aningaasaqarnerup aqunneqarsinnaanera. Blockchain aqqutigalugu suut tamaasa ingerlanneqartut. Inummit ataatsimilluunniit sunniunneqarsinnaanngitsut. Suna tamarmi blockchainimut aaqqissuussaararmat programmereerlugu. Taamaattumik aallartilluariarpat kialuunniit kialuunniit allanngortissinnaanavianngilaa. Kryptop silarsuani periuseq siullerpaalluni suleqatissarsiornermut tunngasortaa piffissami tulliuttumi aamma decentralizinngortussaavoq, qitiusumik inissisimajunnaartussaavoq. Suliffeqarfiup susinnaajunnavissorlugu aaqqittussaavaa. Taannalu ukiualunnguit qaangiuppata aallartittussaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu maannakkuminngaanniit inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfissatsinnut periarfissaq aajuna nutaatut aallarteruttortoq nunarsuatsinni siullerpaalluni periuseq taanna atorlugu aallartilerpaa. Piareersarneq ukiut arfineq-marluk ingerlareersullu maannakkut killiffik imaannaanngilluinnartuuvoq. Piareersarnissamut ullut maannakkut 14-it suleqatissatit qanimut suleqatigerusutatit aaqqissuutissavatit. Pilersaarutissinnik assigiissaarissaatit, anguniakkanik assigiissaarissaatit, sunalu aqqutigalugu ineriartorneq ingerlaterusaarsinnaanersoq aamma aaqqissuussissaatit. Tassanilu ingerlatsinitsinni ataatsimoorluta imatut saqqummiinerit ingerlattarneranni eqqartueqatigiittarumaarpugut qanoq iliorutta bull market takkunnissaasa tungaanut uagut ataatsimoorluta iluatsitsinissarput aqqutissiuussinnaanerlugu. Siornatigut taamatut aqqusaageqarsimanngitsut amerlasoorujussuuvugut. Uanga aatsaat bull market peqataaffigisussanngorpara. Kisianni suleqatigisatta qanimut pingajussaat bull market misigisussanngorpaat. Taamaattumillu taakkua siunnersuutaat misilittagaallu ilissinnut aamma ingerlateqqinneqartarumaarput. Suleqatigisagut qanimut suleqatigisagut qaffasissorujussuarmik inissisimasuusut ukiorpassuarni misilittagallit. Taakkua misilittagaat atorluarlugit iluatsitsinissaq tungaanut ilungersorumaarpugut, qimukkumaarpugut. Qaammatini tulliuttuni qimukkutta ukiorpassuarni inuunitta sinnera tamaat kinguaassatsinnullu annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaavoq. Ultima taamatut ineriartortitsinermini killiffigisaa imatut aaqqissuussineq torrallataatigivoq suna tamarmi misissoqqissaarneqarluni aallartittussanngormat. Illillu aallartikkuit atuisuusutut piffissami tulliuttumi Ruby angugukku qummut ammullu suleqatigisatta tamarmik misissorneqartussaapput. Misissorneqarneranut tunngavilersuutaasussat assigiinngitsorpassuupput. Siornatigut uagut pissarsiffigisarnera inuit allat imatut aaqqissuussimavaat: nammineq pigisaq fakimik sanalluni, fakimik sanaqqaarluni, fakimik sanalluni pointinik imaluunniit euronik pissarsinissamut periarfissaq atorluarsimagamikku. Taakkulu maannakkut akiorniarlugit iliuuseqarneq torrallatarujussuuvoq piffissami tulliuttumi uagutsinnut iluameertumik ingerlatsisunut pissarsiassaq annertunerussammat. Taakku saniatigut piumasaqaataasut assigiinngitsut kryptop silarsuaani allatigut Crypto Networkimut tunngatillugu suliaqassanngilagut. Taanna pinngitsoorani qulakkeerneqartussaavoq. Aamma asuleerniarluni taamatut sanaartortoqassanngilaq, nuannariinnarlugulu iliuuseqartoqassanngilaq. Piffissami tulliuttumi nuannersortaa takujumaarparput. Salloqittaalluni iliuuseqarnerit assigiinngitsorpassuit tamarmik accountimik matusigallarnermik imaluunniit matuissorneqarneranut kinguneqarsinnaavoq. Taamaattumillu ukua pinngitsooratik maleqqissaarneqarnissaat kissaatiginartupilussuuvoq. Diamondi angugukku full KYC kinaassutsimut uppernarsaat tamakkiisoq uppernarsaarukku Diamondi angunissaata tungaanut Diamondi pissarsiassat ajornaquteqanngitsumik pissarsiarisinnaavatit. Taamaattumik accounti ilumoortut kisimik piffissami tulliuttumi pingaaruteqarpoq aallutissallugit. Accounti ilumoortuusinnaapput kinaassutsimik ikkussivigineqarsimappata. Assigiissuteqarsinnaasumillu inissisimasoqarpat misissueqqissaarneq ingerlanneqarnerani illit accounti immaqa unitsikkallarneqarsinnaavoq qeritikkallarlugu. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq una systemerput taamatut aaqqissuunneqarnerani utertitsisarnerup 91 procentimik qaffasissusillit iluatinnassusaa atorusukkukku asuliinnaq pinaveersaarnissaq piffissaq tulliuttoq pingaaruteqaqqissaarpoq. Taamaattoq ulluni tulliuttuni suleqatissat aaqqissuutileriarukkit maannakkut paasisassi suleqatitaarnut nutaanik ingerlateqqissavatit. Network marketingip iluani taamatut periuseqarluni atorluaaniartarneq assigiinngitsorpassuit takuneqartarnikuupput. Taamaattumillu uani suna tamarmi misissorneqartartussaammat internet tikillugu qummut suleqatigisatit ammut suleqatigisat tamarmik arlaatigut assigiiffeqarsinnaanersut misissorneqalerpata illit eqqugaariasaarsinnaavutit. Piffissami tulliuttumi Ultimap aaqqissuussinera aallaavigalugu minnerpaamik suleqatigiinnut, suleqatissarsiornertaa ingerlakkusukkukku minnerpaamik inuit pingasut toqqaannaq ikkutatut suleqatigisussaavatit. Kaammattuutigineqartut ullumikkut kisitsisinngorlugit pissarsiagut tassaapput sapinngisamik piffissami tulliuttumi qaffakkiartorsinnaajuaannarnissaq eqqarsaatigalugu pingasut tallimat imaluunniit arfinillit missaat toqqaannaq ikkukkukkit pitsaanerpaavoq. Assigiinngitsutigullu ineriartorusaarneq piffissami tulliuttumi qulakkeerniarlugu. Rank verification Ruby-mi pisussaavoq aamma Diamond-imi pisussaavoq. Taakku akornanni pointinik imaluunniit aningaasanik katerserusaarnerit Ultimanngorlugit tamaasa pissarsiarisartussaavatit. Ultima aningaasartuut open marketiminngaanniit, tassa Coinsbitiminngaanniit Ultima akilertariaqarpatit, pisisariaqarputit, uungalu systemimut nakkartillugu. Taamaanngippat kommissionit allat pissarsissutigineqarsinnaanerat killeqartussaavoq. Taamaattoq eqqarsaatigisassat ulluni tulliuttuni Ultimap nalikinnerani immaqa pisillattaartut aallartissinnaavutit. Naatsorsuutigiumaarpalli nalinga qummut ammullu ingerlarusaartussaavoq piffissami tulliuttumi. Annertuumik pisiguit assersuutigiinnarlugu 1000 dollarit nalaani nalinganut pisiguit immaqa aallartilernermi imaassinnaavoq 800 dollarit nalinganuinnaq Ultimanik uninngasuuteqaleriasaartut. Aamma killormoorsinnaakuttaaq. Imaassinnaavoq nalinga marloriaatinngorsimasoq. Taamaattumik kryptop silarsuani aaqqissuussineq una ingerlanneqarmat suna tamarmi mianersorfissanik ulikkaarpoq. Mianersorfigissavat annertuumik pisissagaluaruit piffissami tulliuttumi nalinga apparsinnaammat imaluunniit nalinga qaffapiloorsinnaammat. Qaffapilussappat tamatta iluanaartussaavagut. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq sillimaffigalugulu ullut tulliuttut Ultimanik amerlavallaanik pisinaveersaarnissaq. Ultima amerlavallaat pisiarigukkit piffissaq tulliuttoq nalinga appapiloorpat aningaasat Ultima delegated liquidity poolinnut nakkartissinnaasat ikinneralaarsuanngussapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ulloq taanna killileriarpat Ultima pisiarigukku pitsaanerpaassaaq. Takorloorullu piffissami tulliuttumi suleqatissat inississorluarsimariorukkit ulloq siullerminngaanniit aningaasat isertissinnaasat tassanngaannaavissuaq takkuteqattaartut amerlasoorsuanngorsinnaammata. Suna tamarmi decentralized finance økosystemi piffissami tulliuttumi qitiusumi inissisimajunnaarnissaa sulissutigineqarpoq. Maannakkut delegated liquidity pool tassunga siulliullugu ikkunneqarpoq. Delegated liquidity pooliminngaanniit ullut tamarluinnaasa pissarsisartussaavugut. Takorloorullu maannakkut Ultima Business suleqatissarsiornerta 2025-minngaanniit qitiusumi inissisimajunnaarluni Ultima aqutariunnaarlugu blockchainimut inissinnissaa tungaanut piffissami tulliuttumi suliniuteqartussaavoq. Nunarsuarmi siullerpaalluta Ultima taamatut iliuuseqartussaavoq. Taamaalippallu suna tamarmi qitiusumi inissisimajunnaarpat inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfissamik peqalissaagut. Sunami tamarmi blockchainimut inissinneqarnikuuvoq. Ullut tamaasa Ultimanik pissarsisartussaavugut liquidity poolimut aningaasanik ikisisimagutta, aningaasat ikisagut liquidity pooliminngaanniit tigoqqissinnaajunnaartussaavugut ikinikuusagut. Kisianni taassuma ammaatissavaatigut inuunitta sinnera tamaat ullut tamarluinnaasa Ultimanik pissarsillattaajuaannarnissaq. Ultima pissarsiat piffissami tulliuttumi aningaasap nalittoriartornera, Ultima nalittoriartornera aqqusaalerutsigu Ultimaatigut amerlatsikkaluttuinnartut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uagutsinnut sunniuteqarsinnaapput. Takorluussavallu kryptop silarsuaani nalittoriartorpallaannginnerani aallartikkutta, Ultima nalittoriartorluni aallartippat, assigiinngitsunik pisissutigisinnaanera aqqutissatsinnik ammaassissavaatigut. Bitcoininik pisisinnaalissaagut allanillu. Taakkulu pigisagut katersorusaarutsigit bull market takkutileriarpat aningaasat pigisagut Ultimaannaanngitsut, Smart Coiniinnaanngitsut, Bitcoiniinnaanngitsut pigisagut nalitorujussuanngorpata tuniniaqattaarlugit aallartikkumaarpagut. Taamaattumik piffissaq siulleq Ultima pigilikkatit liquidity pooliminngaanniit pissarsiarisatit annerusumik attornaveersaakkit. Nalittoriartorpata uagullu oqarsinnaalerutta aap maannakkuuvoq eqqarsaatigisinnaavat pigisavit tuniniarsinnaanissaat. Piffissami tulliuttumi inuppassuit takkussuutileriarpata liquidity poolimi ikiserusuttut amerliartuinnavippata Ultima tigussaasut nunarsuatsinni ikiligaluttuinnartussaapput. Nalingalu taamaattumik qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaattumik suut tamarluinnaqqinnaamik qitiusumik inissisimajunnaarlutik aaqqissuunneqalernera, nunarsuatsinni siullerpaalluni taamatut aaqqissuussisoqalernera, splittingi Google-ikkut piffissami tulliuttumi kryptop silarsuaani aallartinneqarsimanngisaannartoq maannakkut aallartileruttorpoq. Tassungalu maannakkut suleqatissagut inississorlugit aaqqissuutileruttorpagut. Taakkulu splitting licensimik pisiortorpata uagut bonusinik pissarsinerput aallartittussaavoq tamatta. Takorloorullu inuit toqqaannaq ikkutatit taassumalu ataatungaani ikkussimasut ikkussukkat suli ammut ingerlaqqittut taakkua tamaasa bonusinik pissarsiffigisalerukkit. Takussavarsi aningaasat takkussuuttut ullormiit ullormut Ultima takkussuuttut illit piumaguit liquidity poolimut nakkarteqqissinnaasut amerliartortussaapput. Taamaalilluni ullut tulliuttut pingaaruteqaqqissaarpoq pilersaarusiorluaqqinnaarluni qanimut suleqatigisassat ikkussuunnissaat. Qanimut suleqatigisat anguniakkanik assigiinngitsunik assigiissaarnermik malitseqartussaavoq pinngitsoorani. Taakkulu iluatsippata qaammatit tulliuttut suut tamarmik pilersaarutit iluatseriarpata nunatsinni diamondimut qaffaqattaattut inuit amerlasuukasiusinnaapput. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq kryptop silarsuaa ukioq ataaseq qaangiuppat imaluunniit ukiut marluk iluanni suut tamarmik nalitunerpaaffissaat takkukkiartortussaavoq. Naatsorsuutigisagut tassaapput tuluttut oqaatigineqartartut institutional money, imaappoq suliffeqarfippassuit assigiinngitsut maannakkut kryptop silarsuaani pisiortortut aallartereernikuupput. Nalikinnerpaaffianni Bitcoininik pisiortutut suliffeqarfippassuit amerlasoorujussuupput. Takorloorsinnaasatsinninngaanniillu annertunerujussuarmik maannakkut aningaasanik takkuttoqaqattaaginnalernikuuvoq. Taamaattumik Ultimap piffissami tulliuttumi qitiusumi inissisimajunnaariartornerani taakkua suliffeqarfippassuit Ultimamut nussoriartulerpata aningaasarpapiluunersuit takkussuutilertussaapput. Taamaalippallu Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Ultimap nalinga qaffakkiartulerpat, niuerutigineqarnera annertusiartulerpat, Smart Coinip nalinga aamma pinngitsoorani malinnaasussaavoq. Taakkulu aningaasannguit marluk, Ultima Token aammalu Smart Coin, uagutsinnut pingaaruteqaqqissaartuupput maannakkut. Soqutiginaqutaaq eqqaamasassaq pingaarutilik eqqaaqqissaarput piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiornermut tunngasortaa ullut 14-init maannakkut piffissaqarluta aaqqissuuteqqissaarlugu pilersaarusiorsinnaagatta. Qanimut suleqatigisassatit inississorukkit minnerpaamik pingasut tallimat arfinillit taakkua inissikkukkit taakkua ataatungaanut suliaqarnerit aallartikkukku septip aallaqqaataani taakkua ataasiakkaarlutik akilisaqattaalerpata aningaasat takkussuuttut ullormiit ullormut amerliartuinnalertussaapput. Qanorlu immersuineq ingerlanneqarsinnaanera piffissami tulliuttumi sammiumaarparput. Kisianni linkitta siammarneqarsinnaanera suleqatissarsiornertaalu piffissami tulliuttumi eqqarsaatigissagullugu maannakkut nittartakkamut isilaartariaqassaagut. Sinnerani iserfissara tassaavoq ippassaq imaluunniit ullaaq manna accounti pilersitarput uagut panitta pia. Suli linkia ersinngilaq. Iserami immersuigami akuerisassat akuerigamigit maili akuerigamiuk piffissami tulliuttumi iliuusissaa ataasiinnaavoq. Show referral link. Taannalu nikisikkukku linkia pissarsiarissavarput. Tassa kisimiivilluni taamaattumik linkinik pigisaqarpoq. Taannalu kopieeriarlugu Messengerikkut allatigullu nassiussuussinnaavarput. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi uuma systemip piareersaruttornerani torrallataassusaa assigiinngitsorpassuartigut suut tamarmik ersareqqissaartumik aaqqissuussaagami. Siornatigut takunikuusatsinnik Platin Worldimut assiguvoq periuseq taannarpiaagami. Taamaallaat iserfissat amerlaneruinnarput. Iserfissallu aappaa Ultima Farmingi atorunnaavilluni atorunnaartussaavoq, kisiannili uagut pigisagut Ultima Farmingianni pissarsiarisartakkagut Ultima Farmikkoorlugu suli tigusinnaavagut. DeFi U imaluunniit Decentralized Ultima, piffissami tulliuttumi tamakkiisumik iserfigisinnaanera aallartittussaavoq. Tassanilu liquidity poolimut akuersissummik pigisaqarnissamut pissarsisussaavugut, tassanilu pisigutta tassanngaanniit aamma ikiseqqittussaavugut. Maannakkut piareersarluni aallarteruttorpoq. Taamaattumik misissuataarlugit aallartissinnaavusi maannakkut Ultima Business linkimik nassinneqarsimareeriarussi qulakkeegassarsi tassaaginnarpoq. Inuk toqqaannaq ilinnut ikkussisup atia nassaarisinnaajuaannartussaavat. Taamaattumik ullut tulliuttut My Team iserfigigukku panitta anaanani toqqaannaq qummut attavigivaa. Namminerlu ikkussuilluni aallartikkuni piffissami tulliuttumi ullut tulliuttut inunnik ilaartorusaarneq suliaralugu ingerlaterusaassavarput. Inuit ikkussuuttut amerliartorneranni nuliamaataani uanga ataatunginni ilissilu linkimik nassinneqarsimaleriarussi amerliartuinnavippata sitsip aallaqqaataani akiliiortorpata. Rank up piffissami tulliuttumi takussaarsukkasoorujussuarmik aallartittussaavoq. Suliffeqarfinni allani ingerlareersunit aallartikkussi taanna periarfissaq ilissinnut pigitinneqarnavianngilaq. Ullut 14 maannakkut aaqqissuusseqqissaarneq aallarteriarpat rank upit takkussuukkumaartut piffissami tulliuttumi. Jademik angusaqartut takkussuutiinnangajattussaapput, aamma Pearlimik angusaqartut takkussuutiinnangajattussaapput. Unamminarnerulaartullu Sapphire, Ruby, piffissap ingerlanerani qaammatialunnguit ingerlaneranni Diamondinngorumaartussanik aamma peqarpugut uani peqataasuni. Taamaattumik eqqarsaatigisassat maannakkut piffissaq ima torrallataatigivoq ulluni 14-ini periarfissaqarluta suut tamaavisa piffissaqarfigalugit aaqqissuusseqqissaarneq, suleqatissat qanimut sianerfigisaqattaarlugit pilersaarusioqatigiinneq, inuppassuit attavigisimanngitsat maannakkumut sianerfigisaqattaakkit, assigiinngitsunik attavigikkit, una periarfissaq kikkunnut tamanut torrallatarujussuugami. Torrallataaneralu annerusumik uagutsinnut kryptop silarsuanut ilisimasassatsinnik piumasaqaatinik soqanngilaq. Immersuisinnaavugut, atuarsinnaassaagut, tuluttullu immaqa paasilaarsinnaatta. Piffissaq tulliuttoq taamaattumik pingaaruteqaqqissaartoq eqqarsaatigissallugu tassaaginnarpoq: Illit maannakkut qanoq piareersimatiguit piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornertaa ingerlatissallugu. Kingusinnerusukkut aallartinneqarsinnaavoq, eqqaamaannassavallu nunatsinni inuit saaffigineqarsinnaasut ikiliartorlutik aallartilereermata. Linkimi immersuisut nunatsinni amerliartuinnaleriarutta inuit saaffigisassatut uanga aallartereerpunga. Taava peqqissimineq takkukkumaarpoq. Pingaartumillu bull market takkutinnginnerani annerusumik iliuuseqarsimannginnerit piffissaq ukiut marluk qaangiuppata ilaatigut aamma peqqissimissutigisinnaavatit. Peqqissimissutigissavat piffissaq maannakkut atorluarsimannginnakku. Suleqatissarsiornermi pissarsiassartai Ultima liquidity poolianut nakkartillattaarlugit piffissamilu tulliuttumi amerliartornera ilutigalugu assigiinngitsunik aningaasaliissutinik ammaasaqattaarlutik aallartikkuit ukiut marluk iluanni pigisatit nalitoorujussuanngorsinnaapput. Allaat ukiuni tulliuttuni arlalippassuarni illillu ilaquttavillu nuannaarutigalugu atorneqarsinnaasut. Taamaattumik maannakkut illit nammineerlutit iliuuseqarlutit aallartinnissat. Immiussineq naammasseriarpat chatti ammassavarput. Maannakkut apeqqutissaqarussi chattikkut aperisinnaavusi imaluunniit immiussineq naammassippat mikrofoni ammallaata eqqartueqatigiinnageqqissavarput. Neriuppunga unnuk manna taamatut saqqummiineq allaanerulaartoq ingerlannerani piffissami tulliuttumi Ultima Business itinerusumik iserfigillattaassavarput, splitting eqqartoqattaassavarput, qanoq ililluta ineriartortitsineq ingerlassinnaanerippput, uagut siammarsaasutut iliuuserisartakkagut assigiinngitsut iluatsittartut ilissinnut aamma ingerlateqqittarumaarpagut. Taamaattumik ullut 14 tulliuttut angalagaluarutta Piffissaqanngikkaluaruttaluunniit piffissaq tamatta nassarisaqattaassaaq sapinngisamik peqataasaqattaarluta. Unnuk manna immiussineq tassunga killeriarlugu taamaattumik apeqqutit akissutaallu iserfigileriarutsigit qiviagassavut tassaapput chatsimiittut piffissaq tulliuttoq apeqqutit sapinngisamik tamaasa akiniarumaarpagut. Maannakkut akisinnaanngikkutsigit akissutaat pissarsiariniakuttorumaarpagut. Qujanarlu unnuk manna malinnaagavit.